gili Thinghnai chane lo thlir thin tu te chibai ule amasa in kan che vela hnim hete kan ra mai te le kan sam fai mai te hi kan ta na dam doi thatak alo ni reng thei ani ole Hlonuar chungchang taksata na ṭhatna te an soila Hlonuar hi a scientific name chu Mimosa pudica antia a family hi Fabaceae emo Leguminosae family ania vaitongin thotta sinungi antiboka Hlonuar chu kan thebek anga hami khoi chelek ila ana hi a in thlep tom ngal ve zela hei wanghenin tos minot te ponti a hetia khoya na a in thlep tom thin hi enge alo in ven na ani omme tin same plant anti a chu enge hnim zak zum te poti theng chu tin sensitive plant te po anti boka Hlonuar hi damdawi anga hman na te po hi nual maya hemi ayurvedic a te po hianin lo mangna sa a pal na tan te hemi santen enkol nan te hemi sinus na tan te kothalo te le hemi pem a te po belat lo bel thin bokani chuan Hlonuar hianin alkaloids te flavonoids te mimosin te tannins te sterols le fatty acids te pai boka ni chata kan soyang khanin Hlonuar hemi tui han noi some mo tui sor mo hi pem thara noi atha a hemi Hlonuar tui sor hemi thir fian te ni thumvel aneng chu heile khoi chu chopol in thin hi hemi mei che thinei tamlu tuk ta hian atha a he tlang puin ne kata voi thumvel in tur ani chuan Hlonuar na hi ti dipila tian ti diak ila kha thir fian te khat hi bong nu te no khata telin ne kata voi ni in thin tur ani a he hi hemi title piles kan ti tan hianin atha a he ba ka hian azung hi ti somila ti diak bokila he hi thir fian te khat le doi tlem chopola jing tin a in thei bokani he ba ka hian Hlonuar tui sor hi hemi jing le tla in thin hi hemi zun thum ta hi tha hriat ani a he ba ka hi thin lian tan te pona tha hriat ani in Hlonuar tui sor hemi a in temo he hi hemi hrisel pumpui te ril te le ril pui hrisel ta te tangkai a pumpui le ril atangin taksamo lo tur te bol ro pai chho te kha apui the ni in pum nuam lo ta he tha a ru lo wang te por lo mang thin boka tiene miran nung chi rang se ate tiang te po hianin nuai somina bel mai the boka tin thi sen sang enkol nan te thoha samta yang enkol na te po khan alo mang to thin ani tin Hlonuar hianin emi taksave him to call the pot chaka tin khai mi thuak na tho te po hi ati chak the bokani Hlonuar riak hi oma mimosa oil anti boka heian khriat na thazam yang te thuak te ati ha dam theya hemi vun no lutuk ti mayang vun sensitive tan te po tha a hemi vun na tiang vuanga te po khan noi atha bokani chuan Hlonuar riak hi hemi vun thaka noi ate pon atha a tian Hlonuar hi enge online da pa cha theya a riak a oma a riak ba ka hian amum cha tur oma a phut ta oma heng te hi du tan chuanin enge han zona han siam vel te boi thak ani po in Amazon te mo Flipkart te mo adanga te po niang etiang hian online tangin acha mai theya aming kha Mimosa pudica antia katianga type khanin eng online apon cha ila apoilo wangchu tin vun thak wol le na chuan hemi Hlonuar riak farni thumvel hi almond riak tlem len chopula noi thin a thabokani chuan taksa le maya hemi chul hianin luna te tizia oma chuan hemi rul tot le pik te pok kha a chok zang khai ve the hriat ani a chuan a riak han hnim mai te pok kha a thabokani chuan apar hi hemi tuisa hian chi ilani lo ponno wa da ila ta khan tuisa kha tuiso han thi ila
chuan ka khari lo te da ila thi femila aka in mai theia heng te hi nisada kan soyang khan anxiety tan te tha a khatia ahlanga in aboi thak chuanin dule khoizu te mazong te po atel theia Hlonuar hian in mihring tan a hla om thil a hla oma pai hriat ani lova amai ro chu film khur thu hla a nu na pai le naw nu te pelai tan chuanin ei lo kha a himanga chuan kothalo damdawi ni wangin ek khal tan chuan ei lo kha thanga tin hei ba ka meiche thinei tam tan a tha a hei wang hianin meiche thinei tlem tan chuanin ei lo kha a him bok anga nisata kan soi tawng khan kan che vel an hnim te etiang hlobet mai mai te po hi hanjir chian chuanin damdawi thatak mai hi alo ni zel thei mai ani ole kha Hlonuar chungchang kan soi thei tlem chuni te se